Edson Tindyebwa, Chairman w'entebe y'okubanza wa Kyakataaha naagira ngu omugaiga orikumanywa nka Jennifer Kababiito akaija yaagura eitaka ry'omutuura mutaahi waabo riri haihi n'ekishaayi kyabo kwonka batangaire bwanyima y'omugaiga ogu kuguruka ensharo akatandika kuzitira ekishaayi otwariiremu n'ekisharara nakyo kiri ahaifo y'ekishaayi. Kyonka ahabw'amaani ge akeyongyerayo omu maisho, yaagamba ngu ndagumizamu nsibe ekishaayi nsibiremu n'abataka. Enyima y'ekishaayi hariyo omugaiga ou bareeta Bright, naaka Bright hanu mutabani wa Kanu, n'abataka abu barashenyamu nuuyo enkwi, aba barihamu obunyaatsi bw'okushakaaza. Omu bwire obwabaire nibukurataho, baija baashanga hatsimbiremu emigorora. Bandeetera ripooti. Naateerera ceyapaasoni naamugambira, ceyapaasoni yaagira ati emigorora egyo tinkugimanya. Ceyapaasoni LC3, Tumukunde Julius yaagambaho nawe yaamugira ngu we ekishaayi taine shonga nakyo. Twagamba we yaagira ngu taine shonga ka tube tumurekire. Abatuura nibagira ngu bagyerizeho kugonjoora enshonga ezi na Jennifer Kababiito yaayanga kandi ngu batangaire kureeba aine ab'eby'okwerinda baine za kabangari za pooriisi bari aha kishaayi eki. Ayaamugurize akabanza yayenda kukirwanira nawe twamuremesa yaabirugaho. Ogu nibwo aguzire takamazire n'omwaka aizire beitu yaaba ow'okututeganisa nayenda kutuhambira ekisaaru kyaitu. Hariho n'ekisaaru moreover n'eitaka ryeye ryenyini naryo nitandika n'omu kisaaru n'obu baakwija baanema kupima nibashanga nawe almost ari omu kisaaru almost half way. Ogwo omukazi takamaziremu n'oyu omwaka takukwatagana n'abataka oihireho nayenda ngu abaturugunye abatiinisirize kugira ngu baruge omu kishaayi kye ngu baakigumamu naaza kubuzaho omuntu. Ninzaana omupiira kurungi ninguza ekishaayi kiri nk'ekya Arsenal kyenyini hati naaba nindeeba Mumena kutwara ekishaayi kyaitu kandi nindeeba kitwiniire omugasho mwingi omu bwire bw'omu maisho. Kurugiirira aha batuura, enyimaho, Omugaiga ogu akahababira abeebembezi b'egomborora ya Migongwe hamwe n'abatuura ba Kyakataaha owa rdc ngu egomborora ekashara enguuto ya Kyakataaha greda yashiisha orugo rwe. Hati nkaanye ou baakuuriire ebicoori, cyangwa ou baakuuriire ebihimba, nari ou baakuuriire ebitakuri, ku baraasimba oruyenje, nangye baraija bambyarire ebitakuri byangye. Hati so abanyakyakataaha titukujya kusimba oruyenje. Ku araabe naayenda aduhe esente nikwo dukore ki? Dukore oruyenje. Runu oruguudo rubaire rumazire obwire bwingi rutakarabibwamuga greda baitu obu tugenze twabururabyamu tukagenda twakora sensitization meeting, site meetings zoona zikakorwa abantu boona baabaho baabagamba nti ngu abantu abahereraine n'oruguudo abarimiremu ebyokurya byabo basobole kubiihamu then greda eri omu maiso neija Etasiisa ki ebintu byabo? Jennifer Kababiito, orikwetomboitirwa, twamushanga aha kishaayi ari n'ab'eby'okwerinda n'obu turaabe twagyezaho kumubuuza aha nshonga egi, yaayanga kugamba naitwe nikwo kukwata omuhanda akagyenda obwo ashagatiirwe abatsigazi abaaba bahagatiire enkoni. Twaizirwe omugaiga, tukaba nitumanya omugaiga aratureetera enkurakurana aha kicweka, baitu nindora omu kiikaro ky'enkurakurana arimu kugihambya buhambya. Gashakwa Philp Murangira.